Saluton mia caro amico, che al farta saluton el giusto mundo mia caro amico. Nun mi havas la dua excelando popoloi en la usono Holando mia caro amico. Nun di kaj li povas la por la bahasa Indonesia Holando. Ĉu vi komprenas kaj ĉu vi konas kial la eksterlando en la usono povas parolas la hispanan, anglan kaj la bahasa Indonesia. Nun mi volas praktiki la bahasa Indonesia. Apa kabar? Kabar baik-baik. Siapa nama? Nama saya Christian. Ya, kenapa belajar bahasa Indonesia? Karena aku suka sekali bahasa Indonesia. Aku di sini mahasiswa. Mahasiswa. Ya, tapi perlu belajar lebih bahasa Nah, Indonesia. berapa lama belajar bahasa Indonesia? 5 bulan. 5 bulan sudah pandai dan sudah pintar ya? Sedikit. Iya. Dari mana berasal? Aku dari Costa Rica. Costa Rica. Apa bahasa negara yang pertama? Costa Rica, orang-orang dari Costa Rica bicara bahasa Oh, Spanyol. Spanyol. Bahasa kedua bahasa Inggris. Ya, tapi bahasa Spanyol. Bahasa Spanyol juga ya. Ya, terima kasih. Nah, Christian Sama-sama. ya. Ya. Dan con mia caro amico, ciufi comprenas kan ciufi magu mia caro amico? La excelando usono povas parolas la mia lando d'info, estas la bahasa Indonesia. Nun mi volas promosas. Kial en mia urbo Aceho multaj la popolo kun mia inglisto azizi povas parolas la japanan, anglan, araban, hispanan mia caro amico. Mi ne komprenas kial multaj la popolo en mia urbo Aceho povas parolas la lingvo. Nun dankon por vidi mia filmo ĝis la revido. Ĝis